Late nambat 6, tang 1 pan tang 10. Lungkham ciangin hehpih ding ngetna. Topa aw, na heh laitak hong tai kei inla, lungsosa in hong thuhilh kei in. Topa aw, thanem ka hih manin kei tungah dikna hong zang in. Topa aw, ka guh ka tang na mahmah ahih manin hong damsak in. Ka hing gim mahmah hi. Topa aw, bangtan vei hong zekai lai ding na hi hiam? Topa aw, hong kihei inla, kei hong hon in. Itna kip a neipa na hih manin keimah hong hon in. Bang hang hiam cihleh misite omna gam sungah nangmah phawk theih nading bangmah om lo ahih manin, leinuai panin kua in nang hong phat thei ding ahi hiam? Ka tautauna in ka gim hi. Zansialin ka khitui in ka lupna tum a, ka kahkahna in ka lupna kawt dikdek hi. Dahna hangin ka mit mial a, ka galte hong bawlna hangin ka mit zung zaw semsem hi. Siatna a bawlte khempeuh aw, ka kiang panin kihemkhia un. Bang hang hiam cihleh Topa in ka kahna aw a za hi. Topa in keima thumna hong za khin zo a, Topa in ka thungetna hong sang ta hi. Ka galte khempeuh zahhuai mahmahin genthei ding uh hi. Amaute nungkikin maizumna thuak pah ding uh hi. Late nambat 7, tang 1 pan 17. Migilote tungah thutang a sep ding ngetna. Topa ka Pasian aw, nangmah ka hong bel hi. Kei hong delhte kiang panin hong dal inla hong hon in. Kei hong hon kei lecin a hong hon ding dang kuamah om lo ahih manin, amaute in humpinelkai bangin hong kaikhia-in hong balgawp ding uh hi. Topa ka Pasian aw, ka gamtat a siat a, ka khut a khiat leh bangmah thu om lopi-in ka lawmte khemin ka galte ka huhtak leh, galte in kei hong delhin hong pha uh henla, leilakah kei hong tuan cilsak inla, leilakah kei hong sial pai ta uh hen. Tho in Topa, a hehsa in thasan inla, ka galte hehna panin kei hong dal in. Khang loin ka Pasian aw, thukhen nading hun khat na seh khin zo hi. Nangma omna kimah mite kikhawmsak inla, amaute omna tung a sanna munah tu in. Topa in mite thu a khen hi. Topa aw, ka thumaanna le keima sunga a om ka dikna tawh kizui-in thu hong khen in. Lungsim le ngaihsutna a en a thumaan Pasian aw, migilote siatna beisak inla, mi thumaante kipsak in. Pasian kei hong uhpa hi a, lungsim maan mite a hon hi. Pasian thu a tangin a khenpa hi a, migilote tungah a hehdinpa ahi hi. Mite a kibawlphat kik kei leh Pasian in a thalkhau sut zo a, a namsau tat ding hi. Amah in meithal tang bawl a, sihtheihna ama galhiamte a baihsa in a koih zo hi. Migilo in thusia pai a, suak nuamin na a zuau thu a hingkhia hi. Amah in gumto a, ama tawhsa gum sung mahah amah a kia hi. Ama lunggulh hoih lohna pen ama lu tungah tukik a, ama gamtatsia pen ama luzang mahah tukik hi. Ken ahih leh ama dikna om bangin Topa tungah lungdamna ka lak ding a, a sang pen Topa min phatna la ka sa ding hi.